Ina kei pen hia le na siapa hong gen dan mah ina kei pen Australia pan ina, bang le Pasian sapna ka ngah ciang ina training kah ding Nashville ah maw kha thum sung hong pai ina tua khit ciang ina kha nih le lang sung pen hia Central Asia, Kazakhstan a cih le Kyrgyzstan ah pen mission va pai ing. Ina mission ka paina pan ina nungkal ina hong cian tuni ina hih Ohio mate vekpi in kimukhawm thei ina ka pite, hia ka pu Khupte ina na tung ing cih tua zong zasak nuam ing. Ina kei pen ka teci ahi a le pen, bang a le naupang khat ci kei ni, khangno khat i hihna tawh, kei hi le nidang ina kum 4 sang a tamzaw maw, depression na nei ngei hi maw. Depression i cih pen ei mite sungah pen lungsim natna ci ni maw hi ina, tua khat na nei ina tua tungtawn a pen kei le kei ka manphatna zong kiphawk nawn lo. Kei le kei ka nuntak nading zong a hang zong thei nawn lo ci ni, Pasian tawh zong kigamla e maw, ka khangno lai ci tun zong khangno lai ing ina, Pasian tawh kigamla ina tua teng tawh ka manphatna kithei lo ka hih cianga ka nuntakna a bei zah, a bei ding zah a dong a mate kei le kei na kibawl sek kha maw. Hi ina ahi zong ina zato khawng na tung hi mah ta se leng Pasian ina tuni ina ama nasem ding ina mate hong teel khin ngiat hi, min Topa minthanna tang ta hen. Ina tua khempeuh tuni ina Pasian in damna hong piak khit ciang ina nungkum April kha maw 24 ni hinteh maw tua ni a hia Pa Mangsante maw Nuamite, Pa Sia Nang Note hong pai ina, worship night a nihna camp nitak nihna pan ina Pasian ina a ciantak ina nang kong teel hi, I choose you, I choose you. Mangpau a thumvei hong cih ciang ken Topa kei kicing zo keng ci. Bang hang hiam cih leh leitung mite nangawn in hong it loh hong deih loh na tanu Topa kei bang hangin hong teel ding na hi hiam, bang hang hong zang ding na hi hiam ci ina kei le kei kicing kisa lo hing. Hi mah ta se leh Pasian ina a kicing lo pente, amen. Mite na deih loh pente, mite na nial pente nangawn Pasian ina a angvan Topa hi, halleluiah. Tua ahih manin Pasian sapna ka ngah ciang kei zong lawp ina Topa aw, kicinna ka neih loh hang ina ka nuntakna nang a ding ina sabuai ah kong phah hi, kong piakhia hi ci ina ki-ap ngiat hing, halleluiah. Tua ahih mah bang ina ka ki-ap khit cianga ka nu le ka pa zong mate kei ka sang ka hia le tuna kum thumna maw, college kum thumna hi ina ka nurse ka ina tua pen tua khempeuh ka nusiat ding pen ka nu le ka pate in zong hong deihsak lo e. Nang a u pen lah hi na tavuan lah lian pai kei in ci a pen amau pen, bang tua lian hong cih leh hong phal vet lo maw. Ina ka pa bang hi leh hong phal lo, ko ka innkuan vua ka thubul phuai hi leh dena siapa hong gen ahi. Mate a lian 6 a neu 33na mate thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna zong masa zaw in cih pen ko ka innkuan vua pen kum 3 sung bulphuh ngiat e. Kum 3 sung bulphuh ngiat a hia tua ka mission pai nading teng pen hong tun tak cianga ka nu le ka pa hong kizo vet lo e maw. Hong kizo lo ina ka ci mai ni ka nu le ka pa pen ama thu ngeih zong hat mahmah. Ka nu bang hi leh pen ni khat thumvei nai khat sung ta thu a ngen hi ina. Pasian lam a kipia mahmah ci ni, a hanga tua dan ahi hanga hi dan dinmun hong tun ding cianga nang pen a nuntakna a pia khin ngiat ding maw. Tua ahih cianga bang lo khat hi leh ci ina dah mahmah ina tua hang tawh zong hong phal zo pak lo maw. Ahi hang ina hong cingto ina Pasian ina amau tungah tua nitak khat pen thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna zui masa zaw in cih tua ka simsim hi napi un ah tua nitak khat ciang ina ka nu le ka paten hong pauh ina, awi, en Lai Siangtho mawk simsim mate, tua i simsim pen tua ai taktak ai ve maw le ci ina ka pa zong nakpi takin hong kizo kik hi, amen. Hong kizo ina kong pai ma in zong ka pa in kei tungah teci hong pang kik ina Pasian ina pen hong teel ahi hi maw, kei pen tunga in zong paukhial dektak ing ci e maw, ka pa in bang hiam cih leh sum le pai zong kinei lo maw, sum le pai zong kinei lo, u pen la hi lai ka hih cianga na khempeuh ka nusiat ding pen ka pate ina haksa sa maw, sum le pai bang hi leh Pasian in bangzah ina hong sik hiam cih leh ko pen bank account ah ken ka bank account, ka family bank account en sim e ina 3000 khawng bek na om e maw. A hang kei ka kisap pen Australia dollar 20,000 peuhmah kisam ding e maw. Tua cianga ko pen house decoration, renovation ka hih khit uh tawh kituak ka hih ciang ka sum neih khempeuh zong bei ina. Tua le kei zong Pasian ina hong teel ciangin zong mate a hi thei lo dingte tungah i mit hong tawsak ngiat hi. Halleluiah. Kei pen up cih taka um, muang cih taka muang ina sempi lel ding hi ci. Sum le pai zong patau a nei het lo. Tua cianga biakinn ah kei mission pai ding Pasian in hong sam hi ci ina tua ka gen khit cianga a tua kal ni li ni maw khat ah pen innkuan thum, pawlpite innkuan thum hong pai ina 8000 hong piakhia hi. Halleluiah. Pasian nasepnate pen bate hi dan a piang ziau hi. Pasian a ding yes i cihna ka le i kiphalna ka le Pasian ina hong piakhia ngiat hi. Halleluiah. Pasian hong kisik ngiat hi ci ina tua kal mahmah in zong ka nu le ka pa ina aw hih pen Pasian hi ci a um toto hi. Halleluiah. Tua hi mah bang ina tu in khangnote zong koi dan ina thangpi nuam ka hiam cih leh Pasian a ding ina ka man khit ciang ci kei ni, kei zong tun ciah kik leng pen a zom kik ding, tua khit ciangah ka sang ka man khit ciang Pasian a dingah za ah za kipia ding cih pen keima gelna hi a. Khangnote tua tha kong piak nop hiam cih leh ngak kei ni. Halleluiah. Pasian hong sap a leh tu mahmah in kalsuan to pah ding hi hang. Amen. Nu le pate in zong tate tha pia ngiat ding hi hang. Tua dan kammal a um a leh ka pate dan a tua ci lo ding. Halleluiah. Phal ngiat ding, tawsawn ngiat ding hi hang. Amen. Inah khangnote tungah tua zah inah tha hong pia nuam ing cih mate, tua leh nu le pate tungah zong tua dan in tha hong pia nuam ing. Inah kei pen dena kong cih mah bangin ah Pasian in ah pa a dam thei lo ding hih lungsim natna nang nong damsak a. Amen. A suakta thei nawn lo ding ka kisak laitak nangawn in mate, nitak sim ka ihmut sim nangawn a mate, sun le zan, David in a lai a na sung bang hiam, bang ci hiam cih leh sun le zan lehbulh a mate, ka lukhamte nangawn ka khitui hangin ah a kawt hi a cihna bang pen kei i nuntakna na hi sitset e maw. Ahi hangin ah Pasian in ah ka upmawh loh takpi in ah hong damsak zo hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni in ah hih dam na ut hiam a cih la mate, tuni in ah kei pen ka teci khat ahih manin tua la pen i theihtheih hi napi in ah hong sa nuam ngiat ing. Lungsim dam lo ni mite in ah tuni mahmah in damna ngah ding cih zong ka um a, na pumpi vuah zong natna a om a leh tuni in Pasian in hong damsak ding hi cih zong um ngiat ing. In ah na natna tek vuah na khut uh na koih un la. Amen. Pasian in tuni in damna tawh hong ciahsak kik ding hi. I vekpi in tua la sa khawm ngeingai ni. Ni khat ni ciang Jesu zong, oh, tua bualtui gei-ah hong pai. Jesu in hopih ci-in a pa, um uh dam na ut hiam? Hong pai un damna bualtui ah, Jesu in hong damsak ding. Damna Mangpa Jesu in damsak dingin hong ngai. Kha cina mite tungah kha damna hong pia ding hi. Tuni-in Jesu in hong sam hi. Lawm aw, dam na ut hiam? Bethsaida bualtui gei-ah mittaw khelpai tampi om. Bualtui gil hong ang bekin om, tua bualtui li gei-ah. Ni khat ni ciang Jesu zong, amen, tua bualtui gei-ah hong pai. Jesu in hopih ci-in a pa, lawm aw, dam na ut hiam? Hong pai un damna bualtui ah, Jesu in hong damsak ding. Damna Mangpa Jesu in damsak dingin hong ngai. Kha cina mite tungah Mimal kim khat ciat Topa in damna hong pia kim kizat ta hen.